bo tongmanjakli ekdom bkhai yokjak ko taisa tongkhangkha dor hor kamoni sao bini rang hingke borok no chadi ni rohor manta oma hai khlainai boti subana musungjaka hingke yang rogo bo ang norok no kisa phunggono tikisa nukhung rok no borang rohojak tong aborok norok no phungnai orang sana musungman hingke tabu khoroksa subama baisi bota mas kaisa aram khasai man haida 50 kg hingke mas 1.5 mas le sanai hingke tikasa hingke o jaga sana musungman hingke obo ang borok no nugui phaimania borok ni kahin nanta hingke borok no borok ano kol bukhai hoya hingke te kaisa hingke o jaga o bele borok masa kaham tongo boni bising tei tabuk sik jora hingke khorok tam family suba jagai tong obono tasing no nang sai gon no phunung nam sumani o kaka songno borok no naiphadi hini sahor nai bo borok no mobu yakar kalangman busama thamno abono naiphadi hini sanai bo borok no ye te kaisa hingke orchana debor mani o podumrani aje bumabu pha thongro kalaijak 4 bosor hamya aborok no khobor naibo obono bini bisingti khlainai tabuk sing jora hingke 3ta family 3ta nukhung suba jagai tongo oma hike norni beskang nukjagai mankha bo khoroksa baise o elakani joto hamyarok no botruk truk thumui tongo tei khobor hori tongo bini bokha kahamra ano call khaidi ang norokni ro phai sokpainai noro ano jodi call khlai ang norok no phaimi angkangke norok video phan tisairi ro hordi omkhajin tahote buhukchong ang tongo modu deborma norok nai tongo labima tv o kaka songni bini obostha 5 bosor bini saksori hamyangai nogoje klai tongmani kaki hingkangke bono rubber rawi sari tongo bongni rubber kisisa tongo abo bunyo rukhe pusu gyane ne bono rawi ne kaki song rawi ne busanyo tei busamang ne pusi tongo borong ni kahin non nugunya cinta khok cinta de borma bo kandram parani bo hangke Hyderabad samung khlai tong ka Hyderabad samung khlai tong phono basa hasal phono borong ni video no nugoi borong ni kahin no nugoi bkhai yokjagai ne hamjagai borok no mairum bek thaisa paira hoka ani Google Pay o borok rang dai rakha 1150 rang dai rakha kang dugan thangai mairum bosta paiti pheki ko phunung chit gisa borok no hamjagai ne 1150 ni mairum bosta thaisa mankha 50 kg hingka abo ang baigo khlaini tui phaikya nai bo bising thangai nayo chubai tong borok no bu chubai tongo yango angka komrok bebongno borok bin yakni mang rijak mani iko nogrok bebongno borok lasiun khlairu hingke tege sangka ko jagau je cycle yang phungchiri agi ko salugui himjang nai oborok bebong bolasi khlai rbai bo sasung chu gyane bagai tiksa dolkhe da subai malani hne bo ana sarka ko norok buskang ang ti phaika ke bin biskang te bin bising ti te bo ko man nukjak nai phunukjak nai omai ke bo buskang te samung khlai ne hne ne ko ano kogruo te ano saibu khunro ke tege sang norok no sanam musungman hingkang ke gasarno de belakin hambai bono sing ani bukhani hote ani team ni hoite bonang belakhin hambaya parong timo ang bai ani timo samung khlaina musung khangkha nora ano phun khlaidi khena ang norgoi baksa ke samung khlaini hasal rogo phun sokpayo haifona ang thangmaya khangkha nora ano video ro horibo mano dara ang non kok thaisa sana musungo nang mairum rohma bagai nang kahamkan tong dite bo hamai rok tong di nang kahamkan noang bayra tong ma bagai phirogoi phadi kahamkan no nangte kahamkan tong di sono ba ke sanan bagai rohman bagai nim bihi busar kahamkan tong laji te bo hamu tong di hamja kang khuching ja khanu sanani homba yang der solian no ya no ri homani nimi besabutai kaham ka pori ri kaham ka sakri bakri mantho suk santi ke tong laji dai arani kaham kan khai phirok jadi kunu ta engyawoi malakhin hambai sa nona marum rohmani bagai ngete ke sang kangke borok no subai tongnai borok no khobor hore borok video no tisara nai sarno belakhin hambai bobo belakhin subai tongo bini samnang belakhin hamjago kok bo kasang bo khabo kaham tinin bagai sing lasine bobo kakangke sing thangrasini engka obono sing ni nogo daik langsine tarpore engke sing thangsine do engke je kunu khangka sing sahar di phone khlai har di sing phaina iko bono no ma je kunu khangka sing sahar do sing phayen Laibuma TV nai tong herong belakena hambai tai sini damo don belakena hambai maro tai tamni hulai ang tini sugya puno
subana mana kya tai sini gabon dini takuk khoroksa tai yak maya kharok masih abun bagai jeman tu yang dini bono subana abun bagai ang sini takuk maya gana sini do pani maya gana no bela kana hambai tai lam sogwang jotono no tai nai to masenel sini kamu tu lai bumano bela kana hambai tai sing phadi sing ya beri kaham selayan sing hamia hania oi borong nasilaya oi sing phadi sing joto parka thangsa tonglai sing phadi sing joto parka sing hindai na phadi joto sini taku sini buku kebangan sini do kawa borok ma sini do phadi sing phadi sing joto eke hindai sing phadi sing sia lain sing sini do pa bakke komo sing phadi sing nailena sing sini do pa bakke kusgo kaya sing phadi naito lain sing tiklai lain sing rutugu sing kuna ni kothoma thumbain sing phadi sini damodo kaham kano himui tongo kebang mono bo mini channel lai tongai ro himui tongo kebang mono bo sini do phawo sini holui tongai ro no bo kusgo karna bagai bo himui tongo phadi sini takho kebang mono tongo rang kusagana abun bagai sing phadi sing subala yan sing je manti khoksa khongnoi je manti je khapurtui je manti phadi sing subala yan